11-й. Снимать йийр ю аша дона шаьш, кхунна гойтур ду шу муха ловзу. Куьг ма лацалахь. Зелим! Зелим! А? А. 11. 11. Угловой. 11. Вратарь. 11. 11, боковой. Бросай, бросай. Мини-футбол сан лоруш ю, йити дӀало. Ма етта. Вратарь, бери! Вратарь! Мини-футбол сан оццо лоруш ю, йити, хьато! Хьато! А, хезаш, гинца, не, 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 линии дон, 12 метров дон, араваьлла вац дон. ХӀокхузе дахьаш гон. Вот здесь 12, алло, приблизительно хӀокхузахь хир ю. До дехьа ваьлла и. Так. Ара ца ваьлла. А? Хан. Хан хьош шу.